So, אין די פרשה שטייט אין פסוק אבד תאבדון את כל המקומות אשר עבדו שם הגוים וכו' לא תעשון כן לה' אלקיכם. די מאור ושמש זאגט א אינטערעסאנטע יסוד, ווען עס קומט צו טמא'נע פלעצער, בתי עבודה זרה, מען רייסט אויס די עבודה זרה, איז עס it's over, די עבודה זרה איז ארויס, עס איז אינגאנצן מותר, עס איז נישטא קיין שורש טומאה וואס בלייבט דארטן, once it's done, it's done. אבער די פסוק וויל דיך זאגן, ביי מקומות פון קדושה, בית המקדש, בתי מדרשים, אפילו רחמנא ליצלן ס'איז חרוב געווארן, בלייבט דארטן א שורש הקדושה, אזוי ווי חזל זאגן מעולם לא זזה שכינה מכותל המערבי, די קדושה בלייבט לדורי דורות. זאגט די פסוק, even though איך האב אים געהייסן מאבד צו זיין כל המקומות אשר עבדו שם הגוים, אבל לא תעשון כן לה' אלקיכם, די כח הקדושה איז שטערקער און גייט בלייבן דארטן אפילו אסאך יארן, אפילו נאכדעם וואס ס'איז חרוב געווארן א לאנגע צייט. רבי דוד שמואל האט צוגעצייכנט צו דעם א beautiful צל"ח אין מסכת ברכות, דף ו' עמוד ב', שטייט דארטן כל הקובע מקום לתפילתו איז אלקי אברהם בעזרו, די גרויסע מעלה פון טאמער דאווענט מען אויף א קביעות'דיגע פלאץ, לכאורה וואס איז די גרויס וואס איז אזוי special פון א קביעות'דיגע פלאץ, אבער לויט וויאזוי מען שמועסט יעצט, א מקום הקדושה א פלאץ ווי מען האט געטון א מצוה, א פלאץ ווי מען האט געדאווענט, gets elevated, קומט אן קומט אויס די נעקסטע מאל ווען דו גייסט דארטן גיין דאווענען, האט עס שוין איינגעזאפט קדושה, און וואס מער דו דאווענסט דארטן, האט עס מער קדושה, גייט עס ארויף און ארויף, on that note לאמיר דאווענען מעריב אויפן קביעות'דיגע זמן, פול מיט קדושה, און אייבערשטער זאל אונז קל ווערן ברחמים ורצון.